No tervist taaskord kõigile, olen siis lõpuks tagasi ühe järjekordse videoga. On suht pikk aeg, olen siin eemal olnud, aga täna siis, nagu näete, mängime Diablo 2 Resurrectedit, ehk siis Diablo 2 uues kuues tänapäeva graafikaga. Ehk siis Blizzard uuendas seda graafikamootorit või nagu põhimõtteliselt paid uue skinni peale. Me saame mingi ühe nupuvajutusega vist kuskil vaadata ka, milline vana versioon välja nägi, mis mingi veel tuli välja aastal 2000 või midagi. Ja siis milline ta praegu välja näeb, on ju. Ja ma ei ole mänginud seda kunagi ise, seda uut versiooni. Ta oli mingi paar, kolm kuud, neli kuud tagasi vist oli siuke kinnine beta mingi suurtele streameritele, youtuberitele, aga ma sinna sisse ei saanud. Aga kuna ma tegin eeltellimuse sellele kohe, nii kui see avalikustati, siis nüüd täna saan mängida Closed Betat, mis algas just praegu minut tagasi. Need kõik on minu esmamuljed praegu, mis te näete. Ja cinematicud ka, videod kõik on nad teinud uueks. Põhimõtteliselt nad on võtnud siis, siin olis ka tore mingi ühe nupuga võibolla saada vajutada ja näha nagu miukene vana video välja nägi. Aga kõik video on nad ka jah uueks teinud. Kuigi ma mäletan, nagu kui ma esmakordselt Diablo 2 mängisin, siis nägigi nii hea välja nagu. Marius on siin pikali, noh. Jälle liiga palju joonud. Okei, kes see siin sisse tuli? So, Marius, at last I find you. Tyrael. Yes, now I recognize you. I should have known you'd travel in disguise. Ma ei hakka spoilima, aga ma ei tea, kas on mõte, nagu mäng on mingi 20 aastat vana. I've been searching for you for a long time, Maris. Ma ei hakka spoilima. I was rather beginning to think you didn't want to be found. Oh, forgive me, Tyrael, please. It wasn't my fault. Päris hea töö on teinud ikka siin graafikuga. Tell me, Marius, how was it not your fault? The Wanderer. Yes, it was... was the Wanderer. The Wanderer. My days at the Rogue Citadel seemed so long ago. I sought refuge from my memories in the company of other outcasts. I climbed the mountains past the Eastern Gate. All the Hansa, no? I fought sleep for days at a time. For when I dreamt, the memories would return. Memories of the monastery and the evil which had claimed dreams, memories. I couldn't tell the difference anymore. From my dreams, followed me at my heels. How had he found me here? Could this broken shell of a man, barely able to carry the weight of his own sword, see mees on põhimõtteliselt sama, kellega mängisid esimeses osas kangelane, which drove me to hide here. Kes tappis ära Diablo. Oh my god, ma rikkusin teile Diablo ühe story ära. Jah, ta sai jagu Diablost. Oh shit, aga tundub, et he seemed to have demons of his own. Probleemid tekisid seal. He struggled to contain. Tundub, et ei ole enam päris tavaline inimene. See oli kangelane, kes oli meie? He was losing.
bossi. Kurat, see on päris hirmus juba. As I watched, I became convinced that I was truly mad. The terror, the destruction, the evil I witnessed, how else could I explain them? Were these the demons from my dream, or were they born within the wonder? Ma olin mingi 5 aastat, kui ma esimest korda mängisin seda. Okei, mitte päris liidon, aga... Ma mälet... Oh my god. Üks kõige jubedam film, mida ma elusest näinud olen. Oli mingid kluukere tärkend ellu ja... Ma põin käed nagu film ette, aga ma nägin nagu läbi kätte. Üks kord elus nii hirmsat filmi näinud. Hästi vana film. Ja mingi teema oli, et kui vesi läks luugere peale või midagi, siis särkis ellu. Hullu toon oli, mingi väike lapsu. Rohkem pole vaja piipu teha. Marius. Marius! Mine nüüd kiiresti! Kärgi! Dark Wanderille! Mis see ta... Tume eksleja või? Jälita! Eksleja! Why do things happen as they do in dreams? All I know is that when he beckoned, I had to follow him. From that moment, we traveled together east, always. Me oleme hea idas. Into the east. Ida-Euroopa. Siia nad tuli. Resurrected. Ei, no saame lõpuks siis äkki mängu ka näha, kui ta nüüd connectib ära ilusti. Ooo! Welcome to the Diablo 2 Resurrected Beta. The beta is an updated experience, which includes first-time access to online multiplayer with console and cross-platform for cross-progression support. Please know that the current iteration of the game is still in development. Oh, yeah, have fun and good luck in Sanctuary. Okay, this is your list of online. Okay, create a new character. Okay. Deleted as of cousin. The game includes the expanded Lords of Destruction, which adds additional features. Pre-expansion character and then later upgrade. Okei. No nii. See on peamenüü siin. Vaatame, kas graafika põhjas. 4K resolutsiooni peal mängime täna. Full screen, sharpening. Ei ole vaja peale siin panna. Vaatame, kas saab ultra peal panna. Texture quality. Oh, vau. Texture quality sai kõrgemale panna. Vahest nad peidavad ära niimoodi. Jätavad mingi ultra siin nagu niimoodi. Peale panemate. Oh, kas me... Ärme ainult jääse, mul 4K, pole vaja. Ai, game resolution. Ah, okei. Ta mingi upscaleib seda või tegi siis. Lightning quality. Võtame selle ka. Blended shadows. Make shadows translucent. Okei. Perspective. Enable... Okei. Jätame nii, nagu nüüd on praegu siin. Nii. Oot, apply on ju. Ja kuski ma tahan näha, mis nupuga nagu saab, mis nupuga saab vaadet vahetada. Ilmselt nad täitavad ka seda, aga siin ei olegi nagu mingisugust ju. Okei. No nii, mis on ikka? Paneme siis, oota, play või, ei saa, create new. Oh shit, no nii, kes me oleme täna siin? Kui me eksis, siis nüüd selles beetas on uhi uus klass Paladin ja Druid. Teised olid saadaval, või tähendab, Amazon, Barbarian ja Sorceress oli saadaval eelmises beetas. Aga need on nüüd uued ja launch ajal siis tulevad
Assassin ja siis Necromancer ka. Aga võtame, ma ei ole kunagi druidiga mängida, see tundub kõige huvitavam olema nagu. Paladin tundub, ma ei tea, võibolla natukene iga praegu. Ja nii. Okei. Okay. Päris hea muusika on. Väris hea muusika. Play, creating game. Oh my god, kas nüüd, kas nii lihtne ongi või? Oh my god. Good day. Oh my god, see näeb nii haigelt hea välja. Now, greetings, stranger. Greetings. I'm not surprised to see your kind here. Uh-huh. Many adventurers have traveled this way since the recent troubles began. No doubt you've heard about the tragedy that befell the town of Tristram. Oh, räägib esimesest osast. Some say that Diablo, the Lord of Terror, walks the world again. Mis mõttes? I don't know if ma tapsin ära ta. But a dark wanderer did travel this route a few weeks ago. See, keda videos nägime. The mountain pass guarded by the Rogue Monastery. Maybe it's nothing, but evil seems to have trailed in his wake. You see, shortly after the wanderer went through, the monastery's gates to the pass were closed, and strange creatures began ravaging the countryside. No, siis sinna lähemegi. Until it's safer outside the camp and the gates are reopened, I'll remain here with my caravan. I hope to leave for Lutgolane before the shadow that fell over Tristram consumes us all. Lutgolane. If you're still alive then, I'll take you along. You should talk to Akara, too. She seems to be the leader of this camp. Maybe she can tell you more. Okei, ma tänan. Lutgolane on siis kõrb. Kõrbelinn. Põhimõtteliselt nagu mingi, ma ei tea, nagu Egiptus enam vähemalt. Kus? Oh, minimap. Oh my god, see minimap näeb nii suur välja. Kas seda väiksemaks sa saad teha? Ei saa. Akara. Ei, oota. Kas sa peame Akaraga vist rääkima? Ei, Akara. Akara tahab midagi rääkida. I am Akara. Hi, priestess of the sisterhood of the sightless eye. I welcome you, traveler, to our camp. But I'm afraid I can offer you but poor shelter within these rickety walls. You see, no, ma aitan natukene. Our ancient sisterhood has fallen under a strange curse. The mighty citadel from which we have guarded the gates to the east for generations. Kas ta räägib sest roogen ka? Jah. She turned many of our sister rogues against us and drove us from our ancestral home. Now the last defenders of the sisterhood are either dead or scattered throughout the wilderness. I implore you, stranger, please help us. I will find a way to lift this terrible curse. And we will pledge our loyalty to you for all time. Oho. Okei, okay, aitame siis mingisuse rogue bossi maha võtta. Quest log, no nii. Look for the den in the wilderness outside rogue camp. Okei. Okay. Oota, inventory. Mis meil on siin? Mingi tavaline meis asjad. Okei, okay, ma ütlen, ma ei ole Diablo 2 nüüd väga pikka aega jälle mänginud. Mingi paar aastat äkki või aasta või. Aga ma midagi ikka mäletan siin. Siia tuleb skillid asjad on ju. Character, skill, tree, shapeshifting. Aga ma ei ole mitte kunagi vist ei ole mänginud selle vennaga siin. Mis iganest oligi no. See shapeshifter no. Lähme siis välja siit ja vaatame. Ja mingi sisse saab zoomida ka. Täitsa lõpp kui haige see välja näeb. Aga ma ei mäleta. Oh, G-tähega. Oh my god, siuke näeb mäng tegelikult välja ta. Haige vahena. Oota, ma saan sisse zoomida ja siis. See on druid, noh. Täiesti haige ikka. Ja mäng maksab vist kuskil mingi 40 eurtse või midagi. Et no, ma viskasin kohe, nii kui nad avasid, mõtlesin, okei. Okay, nii kui nad näitsid gameplayt ka veel, mõtlesin välja näeb, ma olin nagu. Et nad ei muuda mitte midagi mängus, mingi nipet-näpet asju, aga lihtsalt panevad nagu. Noh, uue maski peale põhimõtteliselt nagu. Ja niimoodi siis tegid selle resurrectori. Nii, helpi vist pole vaja väga. Lihtsalt põhimõtteliselt siin lasaku hiire nupuga rahulikult kolgime zombisi. Ma ei tea, kas sest kasu on, sest nad tarkavad kohe üles. Ja võtta kuld. Kulla saab üles võtta automaatselt, aga seda saab maha, sa saab teisi nagu originaalseks ka panna, et saab ise peale vajutada. Nii, oota, siin on ju. Shift, spell potion, zoom.
Okay, going to the chat mode, automap. Okay. Ah, hold control to run. Oh my god, my... Okay. Oh, mis asja? Hostile. Okei, oota. Oota, kuidagi oli mingisugune... Ma ei tea. Oota. Kuidagi oli mingi... Ah, R! Jah, hoiame lihtsalt R. Nii! Nii, palju parem. Okei, otsime siis selle mingi koop üles siin alguses. Vaatame, milline see seal välja näeb. Aga, no, aegalt võin siis mingisugune... Sõike on mingi originaal, no. Mis on tegelikult jumal ilusnab välja, no. Aga, oh my god, no. Ei, nad on ikka väga head tööd siin teinud. See tiim on tõesti väga head. Aga me peame siia vist jääva Bloodmoori. Nii, oh, mis siin on? Vaatame, milline see välja näeb. Okei. Täiesti, no. Okei. Huvitav. Ei, oh, experience shrine, nice. Võtame, saame natuke rohkem XP-d, kui mingi kolgime neid siin. Oh, minor mana, võtame selle. Nii, saame natukene kiiremini XP täis äkki. Aga, teeme, et kuidas ma ei leia seda kohta ülesse? See on mingi maja. Oh, milline see maja välja näeb? Täis saada, okei. Nii. Oh, okei. Okay. Uued skillid, asjad. Ma usun, et teagi, mida siin panna. Attack damage'it juurde või? Miks mitte? Vitality'it ka natukene. Attack rating'it ka natukene. Keskmine karakter. Nii, mis siin on siis? Oh. Fire gains to burn your enemy. Shape shifting. Transform into a werewolf. Mis te arvate, mida teeme? See ei oleks päris lahe, aga ma arvan, et see on rohkem nagu karakteri põhiline. Rohkem druid nagu. Võtame, paneme siia, on ju. Ja nüüd me saame vist shapeshiftida kohe siis, on ju. Boom! Javelin? Ma ei tea, vaata. Normaalne. Jälle mingit männi. Ma muidugi ei tea, mida ma siin kasutada võiks. 1-5, 1-6, aga see on 50% veel undeadile ka. Oh. Kas me mõtled, et on mingi põu peale minna või ei ole ju? Kuskil siin peaks olema nüüd see koobas. Lock chest. Ja ma tahaks enda libahundi võimeid ka näha. Okay. Täitsa lõpne. Oh, ja 4K kõik ilusti. White screen. Okei. Okay. Oh, siit saame veel stamina vist täis. Nii, siin on Flavi. See vingi tuleb mul appi. Okei. Ma tahangi backi minna. Ma tahan üles leida selle mingi koopena. Ei, ma leidsin üles selle lõpuks. Den of Evil. Oh my god. Samas siin näeb väga palju rohkem detailsem välja. Nagu siin ei ole üldse seda joonistust näha, siin on näha mingisugune mingi koll sööb mingi inimese siin. Ja palju mudasem nagu oleks sõike. See on see teema, kui remake tehakse või nagu mõte remake, aga nagu neid noh, kuidas nüüd öelda, remake'id ja remaster'id. Et kui remaster'id tehakse, on ju, siis nad üritavad nagu lihtsalt natukene lipet-täpet graafikat paremaks teha, on ju, midagi olulist mängus ei muuda. Ja remasterite puhul tavaliselt võib olla, et jää, nagu osades kohtades pannakse natuke mööda minu arust. Aga see on subjektiivne minu arust, ma arvan. Igal juhul, lähme vaatame, mis siin Den of Evilis on. Oh my god! So, this is where evil hides. Indeed. Nii, okei. Okay. Werewolf mode. Holy shit! Nüüdke ma välja näen. Ah. Okei, okay, see on... Scuff. Ei. Oh yeah. Okei, okay, võtame siin stamina. Boom! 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 Ja ma võingi siia moodi vist teada siis või?
ma tegelikult ei vaadanudki nagu, mida see mood üldse teeb. Me võime vaadata korra. Nii, mis ta näitab siin? Max Life 25+, okei. Aa, 40 sekundit kestab. 50% attack rating ja natuke attack speedi juures. Quest log. Aa, okei, okay, me peame kõik kolli peame ära. Kurat, teatakse, ma vihkan siukseid missioone. Alati mingisugune vend jookseb kuskil nurga taha ja siis mingit pool tundi otsid seda ühte venda lihtsalt. Oota, siin saab ka juuda. Issa, mingi vahene. Oh shit, ma sulen. Oh. Näed natukene mingisugused elud ka välja siin näevad. No muidugi. Mingi suunud vend. Jah, oota. Lähme libohundi moodi. Okei. Vaata, selle venna peab Venemere võtma. Olen shaman. Näe nii, tulge siia või, katakad. Võtame natukene pealt maha. Okei. Okay. Liigume sinna ülesse poole ka kuskile. Vaatame tegelikult... ma siin mingi pain hästi kiiresti vajutasin nagu ära siin selle transformatsiooni pealt nagu. Vaatame, mihukad ta nagu originaaldialus välja näeb, kui me nagu muutume liba hundiks. Kuigi me nägime suhteliselt nagu korraks, aga... Oh my god. Samas nii on ka päris hea mängida nagu. Nagu... Nagu rohkem detailsust või ma ei tea. Kas ma näen mingi segast või? kas ma ajan segast? Aga ei tea, natukene... Mulle meeldivad... No, mõlemad moodid mulle meeldivad ausalt öeldes. Nii, okei. Okay. Kas me ei saa sellepärast, et mul ei ole maanat, on ju? Oot. No nii, vaatame nüüd. Ja libahund! Okei, okay, suga hästi äkiline, on ju. Päris hirmus saab välja niimoodi. Aga sii on... Aga no tegelikult nii näeb ka päris suga. Okei, ja vaatame siis nüüd täie sulatuses ära ka siis mihuke näeb välja nagu see muundumine siis uuest resurrected moodis on ja väike jewel ka siin, nii ma saame ja need lähevad ka siia, vaata siin all lähevad muidu siia, aga nüüd on nagu osa reaalselt ekraani lees, mis võibolla mõnele inimesele võibolla ei meeldi nii väga, oota nii võtame selle Firestormi ka. Aga me peame siis kuidagi, kas me saame kuidagi panna mingi nuppude alla need on ju, kui ma võtan, ei, alt 2 või midagi, ma võtan kuidagi, persse, kuidas see käis? Ma tean, et kuidagi saab neid nuppude alla panna, kui ma praegu hetkel ei tea, siis saab mingi nuppudega, praegu ma pean nagu üks aval valima neid, nii, muutume liba undiks nüüd siin. Ja see on parem, okei. Okay. Ja nüüd, kui me tagasi muutume, siis hakkame kasutama seda mingit teist killi. Kui ma siin ellu jään üldse. Aga päris hea, esma mulle nagu väga viisakalt. Võibolla mingi, ma ei tea, kursori suurust võiks saada natuke muuta. Aga natuke väiksem paneks. Liikumine on, ta tundub nagu... Ei ole, tundub nagu ei oleks 4K nagu, võibolla sellepärast, et see hiir on nagu nii suur nii. Kui see hiire kurs on nii. Ja tundub nagu ma mängiks mingi 1080p peal, nagu... Nagu hiire, või siis ma pean mis... Seda sensitivityt maha võtma pigem just, ma arvan, et see on see teema. Nii, võtame nüüd, oot. Võtame, selle. Nii, mis see on? Oh my god, mõjuka see vanas näeb välja. Okei, okay, siin on rohkem nagu leegid üles niimoodi on ju. Ja siin on leegid nagu maha rohkem suunatud. Mõle näevad nagu väga teistsugused välja minu arust. Damn, see on mulle meeldiv. Oh, what? Come on, mul on maanat vaja. Oot. Kas mul ei ole mitte midagi? Oh my god, mul ei ole isegi relva. Paneme väga jah, nüüd. Okei, nüüd mul on vähemalt midagi. Kas me maanat saame? Nüüd tulebki harjutada siin betas nagu ja siis kui
õige versioon välja tuleb lõpuks nagu järgmine kuu, siis mul ei lähe nii halvasti siin. Oh, siin on üks mingi see. Rare ka. Vaatame, kui me... Oh my god. Jah, sõike sinist värvi. Aga ta on hästi palju lootud. Teeme, et sellest veel... Oh my god, ma olen suremas. Kus see kolm? Nii. Ilus sellest saime, jah? Okei, võtame oma healing potion üles. Oh my god, ma suren! Ma ei näinud! Oh my god, ma pean siin alustama või? Mis kuradi süsteem? Check... Kus on checkpointid? Kus on checkpointid? Issand! Ma vähemalt mu loot on alles. Kas loot ei pidanud mitte maha kukkumisel või? Oh my god! No nii! Lõpuks tagasi siin. Ja ongi minu mingi laip on seal. Aga ma ei saa aru nagu... Ma ei kukutanud midagi maha ju. Kõik asjad on mul kaasas. Või sealt ma saan mingi XP-d tagasi või midagi või? Nii, okei, me saime natukene mingit... Nänni... Oot. Selle võiks... Ai, require strength, ma vastasest... Oota, kas see on midagi juurde meile? Require level 5, okei. Level... Ja, perses kõik. Nii, mida kurat reis? Kuidas te mulle nii palju haiget tegite ennem? Nii, oot. Miuka on... Oi. Okei, siin on suur rohe. Oh, ja see on mingi maas üldse mingi elukas ju. Seda ma mingi originaalis absoluutselt ei ole kunagi näinud. Oh, see ise Gargantsu on surnud, on siukene või? Okei, see on päris vastiline muudatus, mis mulle meeldib väga. See on nagu öö ja päev välja. Öö ja päev vahene. Selgelt aru saada, et mingi suur elukas oli siin ikka. Nii, okei, aga nüüd mul on manad. Get Shrek! Oi, ta on mingi undead. Aga mingi damage'et ikka võtab. On tore. Oleme sisse zoomitunud. Oh my god, kui palju see damage teeb. Jesus. Okei, zoomime tagasi. Oh shit. Come on! Tal on nüüd teist, palju tal on. Oh, tal on kohe sunnud. Sure! Saatane sigitis! Ilus! Kollased saapad kutid. Okei. Movement speed. Okei. No, vähemalt repairib durability't. Nii, mis siin veel on? Aga siin on see teema, et... Isegi mingisugused hallid asjad, mis on nii tegrilid ja sõksed asjad tuleb üles võtta, et hiljem saab craftida mingi palju paremaks. See siin mulle meeldib väga. Aga hetkel mul pole õrna aimugi, mis asi hea on ja mis asi mitte. Oh, nii. Äkki see on midagi väga hea. 4-7 damage'et. Ma saan 6-14. Miks ma nagu seda kasutama pean? Oote, ma saan ju... Ma saan visata ka, me saame truuida. Muidu, oh my god, kui palju see damage teeb. Miks ma seda kohe ei kasutan? Javelin on OP, noh. Okei, ma vist ikkagi alustan. Diablo 2 Resurrectedit enda vana hea Javeliniga. Ma kunagi isegi vist mingi Diablo 2 video teile tegin. Ja siis ma ka mängisin Javeliniga. Mängisin terve mängu läbi. Nii. Okei, ja nüüd hakkab see pull teema. Kus kohas on viimane vend elus? Siin selle sissepääsu kõrvale enne. No nii. Ütle, et sa oled viimane. Okei, eelviimane. Okei, see on päris palju ikka. Holy shit, kas mul nii palju vendas on? Oh, quest log. Need on viimased. Need on raudselt viimased. Quest log ei hüppa niisama ülesse siia. Mis ta näitab? 3 remaining. Oh my god, need ongi viimased 3. Boom, shakalaka. Ring. Is that all? 1 damage juurde. Oh my god. Quest log. Return to Akara for reward. Okei, nii, vaata, miukene on siis Town Portal. Mul on neid. Boom. Okei, aga kuna ma olen neid 2 tükki, vaata, miuk originaalis on.
Ja see hääl tegelikult oleks võinud, no on hääled ka ikka ära muutnud. Hääl võiks olla nagu natukene ikkagi originaalsema sarnane. Oo, nüüd vihma saab. Oo, siin saab niimoodi ja nüüd saab otsa alla. Okei. Nii. Kellega me rääkime peame nüüd? Sellega on ju. Akaraga või? Ei, oota. Quest log. Return to Akara, jah? No, nii. Oh, me saame sisse zoomida. You have cleansed the den of evil. You've earned my trust. No. And may yet restore my faith in humanity. Your reward is training in the skill of your choice. Skill. Okei. Okay. Ma tänan. Nii, shapeshifting, summoning, raven, poison, poison creeper. Summons a vine that spreads disease. Oh, mingi korona või... Korona summon. Saame koronat levitada. Pass improves duration and life when in werewolf or bear mode. Ah, okei, okay. 20% life niimoodi. Okei, okay, pole paha. Okei, okay, aga võtame selle korona creeperi. Boom. Okei. Okay. Nii, mis nüüd? Nüüd vist... Kui ma ei eks... Aha, no nii. Welcome, Outlander, to our glorious hovel. I know you're here to challenge the evil that's driven us from our ancestral home. Yep. But know this. Akara may be our spiritual leader, but I command the rogues in battle. It will take more than just killing a few beasts in the wilderness to earn my trust. Uh-huh. My rogue scouts have just reported an abomination in the monastery graveyard. Uh-huh. Apparently, Andariel is not content to take only our living. Bloodraven, one of our finest captains in the battle against Diablo at Tristram, was also one of the first to be corrupted by Andariel. Now you'll find her in the monastery graveyard, raising our dead as zombies. Oi, nii ei saa. We cannot abide this defilement. If you are truly our ally, you will help us destroy her. Aitan. Okei. Okay. Tapame ära Bloodraveni. Quest log. Look for Bloodraven in the burial grounds, next to the Gold Plains. Okei, okay. Lähme siis teeme selle ka ära ja see jääb nagu siis viimaseks missiooniks siin. Vaatame korra siin giidi juurde ka. Giid on siis... Nii palju muutud, oh my god. Issan! Ja kõik igast mingi kirkad asjad on ilusti välja toodud siin. Oh, siin vabsee mingi toitu ennem ei olnud, nüüd on toidud ka siin. Nice. Okay, Geed. Mis sa mulle pakud? Good day to you, partner. I'm Geed. And I can already tell that I'll be your best friend in this forsaken. No, mu parim sõber siin kämpis. A spare weapon, some gold, a small gem is all I want in exchange for the equipment you'll need on whatever quest you might undertake. Okay, mul on. Don't be shy. All of my items are guaranteed for life. Come with a 2-day warranty. See ei lähe kuidagi kahe päevase garantii annab, aga ütleb, et kõik asjad peavad eluaeg vastu. Okei, okay. Siin saame gamblida ka ju. 60,000, 50,000. Palju mul raha on? 87. vist ei saa siin midagi gamblida me kahjuks. Aga me saame maha müüa asju. Large Charm näiteks on ju. Aga teem selle ma tahaks alles, et võibolla saame midagi head. Okei. Okay. Trade. Nii, ja me saame nüüd sellida, on ju. Siin on 32, on ju, see hakkab mul läbi saama. Kas me saame midagi kuidagi? 2 sotti! Oh my god, kui palju raha. Nii, palju selle eest mul annad? Sell value 87. Vaata, see on lihtsalt niimoodi kuidagi ei saa. Okei. Okay. Unidentified, see oli... Kurat, me peame identima selle... seda päris niimoodi ei saa kasutada. Ma teadsin. Nii, 3 sotti. Sell value 9, ei ta ole assassin only. Assassinit ei saa isegi siin kasutada vist. Ei saa mängida isegi sellega vist siin petas. Nii, paneme neid. Oh my god, mul on nüüd mana potte nüüd. Lõpuks ometi. Võtame need siia. Selle ID-me ära, ma ei tea, kas ma kunagi vibuga mängima siin hakkan, aga... jätame. Ma switchisin niimoodi, okei. Okay. Nii, palju meil on nüüd? 444. Gamblida ei saa, aga me saame osta. 1 energia, fire, siis 7. Siin on mingi fire damage, et ju esimeses osas päris palju. Palju on 198, jep, ostame ära. Ja selle müüme maha. Boom, näete.
15 on okei. Ja teised asjad on plus 4 slotti. Oh, ostame selle pelti ka. Boom. Oh my god, vaadake nüüd. Näete. Saame panna niimoodi kõik asjad siia. Easy game, no. Okei. Ah, weapons oli ka või? Persse, ma oleks pead siia vaatama enne vist. Me oleme javaliniga ja siis on meil mingisugune väga mõtetu, aga ega siin midagi paremat ei ole peal. Okei, näeme javalinide kedasi siis. Oota, ja siin üleval oli ka keegi ju. Charsi. Isver. Sisse zoomitud, ei näe see vana väga vaja välja. Oh my god. Hi there, I'm Charsi, the blacksmith here in camp. It's good to see some strong adventurers around here. Many of our sisters fought bravely against Diablo when he first attacked the town of Tristram. They came back to us true veterans, bearing some really powerful items. Oh, nad leidsid seal kiriku keldrist. Most of them are now corrupted by Andariel. Oh ja Andariel, ma rikun spoilin asju ära, Andariel on selle akti lõpubas. Nii, trade repair. Repair all equipment. 6. 6 raha. Mõtlesin, jumal küll, mul on 260. Nii. Okei. Rohkem ma ei taha midagi. Waiting for confirmation of transaction. Mis me tegi? Mis toimub? Ma nägin mingit trade info mingisugust asja. Thank god, saame minu. Mis asja? Siin oli nagu mingi multiplayer mood praegu hetkel. Okei, oota. Kas siin klassikalises? Ai, enne mulid ju mingisugused. Ma ei ole ühtegi waypointi just leinud. Anyway, lähme siis. Otsime üles selle roogi. Mis toimub? Ma ei saa välja minna. Peeta läbi ma jaoks. Okei, ma login korra. Save and exit. Yep, done. Play. Ei, lõppude lõpuks olen tagasi jõudnud siia Flavia juurde. Enam ei saadagi mind tagasi. Well experience. Täitsa lõpp, ma pidin terve esimese missiooni uuesti tegema. Selle koop on kõik täiesti uuesti tühjaks tegema. Sest et ma olen mingi Ameerika serveris, või ma ei tea. Igal juhul, jah. Nüüd võib vist ära visata siin või? Nagu katki olid. Igal juhul, võtame siis, meil on see Firestorm siin on ju. Vaatame, mis asi siis see Corona Creeper on. Oh, checkpoint. Oh, nice. Oks võin kohe alguses siia arvu. Oh, nice. Ja väike lag on ka mõnus. Mingi tunne, mingi 100-150 ping on. Aga, nii, Corona. Oh, shit. Oh, venad hakkasid üks teisega võitlema siin. Nice. Okei. Oh my god. Oota, milline see siis näeb välja nagu... Nii, oh. Oota, aga siin on palju lihtsam... Issand, kui suur kõik siin on niimoodi. No, vaadake, kui lihtne on praegu märgata, et siin on mingi potion. Ja siin nagu... No tegelikult siin on ka suhteliselt kerge, aga... No ma ei tea, okei, võtame üles see. Nii! Lähme paneme, oota! Lähme siia originaalmoodi, on ju. Kalenso! Paneme nii, Corona. Okei. Oh, kurel! Võtame maanud. Noh, nii. Okei. Päris võigas. Aga nüüd... Aga see ei ole nii võigas, vaadake siin nagu mingi sukkene limane uist tuleks nagu välja maa seest. Aga kui nüüd siia lähme, siis on nagu mingi... Ma ei tea, nagu mingi... Need... Juured, noh. Suured juured lihtsalt. Mis siin on? Miks ta seda... Ta näitab nagu, et mingi sõber oleks siin kundagi. Ah, või see on see mu Corona või? Oota, kas sa käib mu ka kaasas või? Jah! Ma alsin! Normaalne! Oh shit! Kurat, ma pean ikka... Ma ei saa ikka niimoodi vist... Ma pean leidma viisi, kuidas...
nuppe sai nagu panna nagu klahvide alla või mingi teatud numbrite või tähtede alla. Sest hetkel mul on öelnud lihtsalt mingi automaatselt viskab, ma ei saa ära joosta nagu kui ma hakkan lihtsalt sõdima teistega siin. Oot! Oo, see on mingi rare vainane siin. Oh! Nakatame selle rare... Oh my god! Okei, see on päris lahe. Nii, aga võtame ja paneme selle siia. Boom! Easy game! Nii, ja nüüd nakatame ta koroonaga. Ootate, on vaja... Noh, nii. Nakatame koroonaga. Oh my god, okei. Okay. See druid hakkab mulle meeldima siin. Nagu, ma pigem hea mängiksin... Ma pigem mängiksin jah, lihtsalt nagu... Kästerina seda. Mitte isegi libahundina vist. Ma mõeldib, et nii palju erinevad valikud on nagu mida teha siin. Nei. Oi. Aga mul on vaja kuidagi maanaga... Maana on nagu väga siukene raske, mida regenerateida. Võib olla, ma peaks nüüd spekkima maanasse. Sest kui me vaatame karakteri on ju, kas siit on võimalik increases your total mana, aga mana recoverit, ei tea, vist nii lihtsalt ei saa. Okay. Oh my god, okei, okay, see vell on päris nice siin. Nii, kas siin võib olla, ongi see boss või? Ei, see on Stony Field. Kuski minu arust selle kõrval siin peaks olema. Oli ta Stony Fieldsist? Kas see on, nii. Here grounds next to Cold Plains. Ah, Cold Plains oli küll ju kuskil. Ah, me oleme Cold Plains. Jääb siin kuskil peab olema. Me oleme Cold Plainsis, kuskil siin kõrval. Damn, need efektid. Oh, ma võtan selle. Ja ma võtan selle ka. Seda ma ei võta. Okei. Okay. Natukene ootame, et mu stamina regenereerima hakkaks siin. Okei, okay, jah, see korona ikka käib muga kaasas, siis ma eelnen, jah. Okei. Okay. Huvitav, millal see nagu ära katkeb või midagi. No millal see aeg nagu läbi saab või see jääbki niimoodi või? Nii mulle meeldib küll päris mängida. Kuga nüüd olen küll vist õigesse kohta jõudmas. Tule appi! Tõppa see ära! Kurat! Oh! Oota! Sa kohe... Nakata! Jee! Pani korona külge! No ei! Quest log! Kill Blood Raven! Okei! Okay, me leidsime Blood Raveni. Oh my god, kui hea see välja näeb. Siin näeb ikka täiesti teine see välja, nagu mingi leegid lihtsalt. Aga siin on nagu, ma ei tea, nagu teine skill oleks nagu. Ma ei tea, kas see on hea asi või mitte. No, ma ei tea, mulle meeldib. Nii. Oh my god, mul ei ole mana potte. Okei, okay, mul on üks sihukene. Mis meil on siin? 16 defense 6. Kuskil see üks ära. Oh god, ma ei tea, kuidas ma praegu ära teen sulle. Oh, siin ta on! Oota, nakatame koroonaga ta! Join mine! Oh, ta ongi nakatatud! Kas ma nüüd võiksin teda kuidagi... God damn it! Holy shit, oh my god, ta... See on nii äga kõik mingisugune on täiesti segadusesse. Võitlevad üks teisega. Holy shit. Okei, okay, new skill, new stats. Nii on eme. Total mana on ju. Firestorm damage. Ma ei tea. Paneme damage'isse, mis ta kõik. Ma ei tea, kas see meie... Kas see üldse mingi damage'it juurde pani sellele? Oi. Aga palju kergem on küll praegu niimoodi, kui neid zombis ei ole siin. Oh, see on mingi ring. Oh, mana!
Mana. Nice. Väga palju lihtsalt. Oota ja muudame graafikat. Oh my god, ikka. Aga mõnest ei mulle meeldib see originaal ikka rohkem. See on nagu ikkagi suuke omapärane vaata. Nii võtab su... See uus graafika võtab nagu selle omapärasus ära. Oh my god. Võime teelda ka. Oot. Lähme liba hundiks. Oh my god, muidugi. Wow, mis ring see veel on? Mul on suksed näinud kunagi. Ah, see on nagu... Ah, see on lihtsalt... Jaa, ma pole näinud, sest see näeb nii teistsugune välja. Oh shit. Muusika läks väga vaikseks. Sain mingi critical hiti. New skill. Mina siin teha võime... Oh, võtame selle Raveni. Ma ei tea, kas ma seda Raveni kasutada saan muidugi. Nee. Tee midagi. Ja... Oh, see Raven tapab teda. Nice. Oota, ma tahan liba hundiks minna. Kus meil liba hund on? Siin on. Aga meil on vaja selleks... Okei, me võime down portali teha. Ja me võime osta neid mana potte. Voh. Saame natukene korraliku actionit ka. Good evening. Oota, me peaks tegelikult... Kas mul on raha? Mul ei ole raha selle jaoks. Aga ma tahan tegelikult lihtsalt... What? Jep. No nii. Okei. Okay. Ja võtame... siia saad... Okei. Okay. Võime siis... Lasta sellega. Lastage. Ja nüüd muutuda. Digi muutuda. Ja lähme. Mis asja? Mis juhtus? Mul oli... ma pidin attacki peal seda hoidma. Okei. Okay. Lol. Vaata õpib. Ja see on... Oot. Kas see... Korona on ikka veel siin? God damn it. Lööb pihta. Juhu, mõlistus. Okei, vähemalt korona... Just natuke teeb ta. Täitsa lõppu raske on niimoodi melena. No, kuule. Yes, oh my god, see korona on niigi hea. Vaadake, need ülevalt mingi luukerret tulid, aga need on nüüd minu poole peal. Aga noh, nad olid vähemalt. Oh shit. Oh shit, peab üks olnud saan. Korona vaikselt mingisugune... Puhastab lihtsalt mingi... korona puhastab lihtsalt maailma. No, come on! No. Issand, kui raske. Nii, sai pihta. Kätte, ma pean mingi eriti sneaky olema kuidagi. Tule siia nüüd. Ma mingi... Üks löök veel sulle vaja teha. Tal ka muidugi. Yes! Oh my god. Originaal. Oh wow. Töölnud asja, aga see koos. Okei. Ja siukene on. Diablo 2 Resurrected. Väga korralik näeb välja ja ma mängisin rahulikult selle druidiga nüüd. Selle kaks akti on siin beta spraegu. Ma mängin selle rahulikult läbi siin druidiga ja vaatan õpin ja ma vaatan üldse need skilli asjad ka endal kord. Oh my god, see menüü on täiesti teine, see on ju vaadake. Siin saan ilusti kiiresti vahetada, aga siin ma pean siit vahetama ja siit vahetama. Ja siin on nad lihtsalt kokku toodud niimoodi. Aga jah, kuidagi ma mäletan, et läksin selle mingi skilli peale, vajutasin mingit... Võib mingit F-nupud või F3? Oot. F-nupudid oli, jah. Okay, siis. Alright! Anyway, ma loodan, et see video meeldis teile. Ma hakkan ise sööma siin nüüd. Kõht on päris tõi. Ja tõesti, kui teil aega on, vaadake järgi ja... Kui teil koodi ei ole või midagi, jah, siis minge Twitchi, vaadake mingisugust streamerid, kes streamid ja on drops enabled. Ja siis peate lihtsalt meie 2-3 tundi ootama ja saate closed betas, mis on nüüd reedest kuni pühapäevani. Ja siis esmaspäeval või teisipäeval või kolmapäeval läheb avalik beta tööle, kuhu saab igaüks sisse. Aga kui tahate varakult, siis lihtsalt hoidke streameritele silma peal. Ei, mis on ikka? Olete vaatasid ja olge mõnusad seal. Kui tahate mingit arvuteid asju osta, mänguarti.ee, väike plaag siia juurde, saate sealt osta, kasutas mu sooduskoodi, HDMAN25.
Anyway, ma toon vastu ühe väikese ülevaate ka välja siin ühest väga ägedast gaming sülearvutist ka. Ja niimoodi vaikselt siin möllan elan. Üritan, sain endal esimese selle vaktsiinisüsti kätte. Kuigi vahepeal olin siin päris kõvast haige, siis ma olingi nagu lihtsalt kadunud. Anyway, aga mõnusad. Tšaklin.